An pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, eksakto alas 8 nin pagkaaga. Tayo na sa MLOE, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay na tagumpay, tulay ng pagmamahala, tulay na nabigay buhay. Dito na sa MLOE, tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pamong makabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangkok, kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kung panuwin man siya. Hello, bright for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung panuwin man siya. Hello, bright for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo.
kalidad at 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Start to Smart dishwashing paste ko. Start to Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. It's 23 na kita kan bulan na Hunyo aldaw po kita nin Lonis. Kaya ba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Kaso bago malumlum nagkamugtakan ka na sa tuyang panahon. Una ko na mainit. Pero ngunyan magayo na po sirang kan saldang. Tamang-tama duman sa mga kababayan niya to na may mga babaladon ngunya na pagkaaldaw. Duman sa mga maralaog sa trabaho, rikas-rikasan po, kisi-kisi. Sa oras na, lalong-lalo na po itong mga may laog ni na alas 8. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko ka na siyudad nin Iriga, digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Dyan sa Tercer Distrito ka na probinsya nin Albay. Hoy maugma nga bareta ini sa tuyang nasyon. Ika-68 na pala na kompleanyo ni Cardinal Luis Antonio Tagle. Siya po bagong mailihir kana sa tuyang Santo Papa na si Pope Leo XIV asin pinaga-appoint bilang Cardinal kana new titular Bishop of the Sub-Orbicarian Diocese of Albano. Saro
po ini sa mga prominenteng dioceses kana Roma. Kaya pag-abot sa promosyon kan mga kapadian na Katoliko, talagang dain nawawalat ang mga Pilipino. Nakula pong orgulyo ini, onra na naman ka na sa tuyang nasyon. Na sarong kardinal ang tinawanin halangkaw na posisyon duman sa nasyon ka na Roma. Tapos ini pong pagsumpa naman ni Mayor-elect Manuel E. Ibasco Jr. o siya na opisyal man na nagsumpa sa iyang opisina. Pinasumpa ni Honorable Lelibet Aranara. And presiding judge ka na Municipal Trial Court sa Banwaan po Kanbula. Sabi niya, ipapadagos ang maray na ligasiya, serbisyong Ibasco, serbisyong Timuan Bula para sa padagos na progreso kan Banwaan na Bula para sa mga Bulawinyos. Kung man ang masabi ko kayan, good luck po, Mayor-elect Nonoy Ibasco kan Banwaan na Bula. Duman po sa syudad ka na Legazpi na arestar man ana sarong lalaki sa barangay Maslug sa syudad kan Legazpi huli sa kasong panlulupig o panlulugos. Sigon ki Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, Public Information Office kan Legazpi City Police Station, sa pakikipag-ulay kini sa mga miyembros ka na media sa ini sa most wanted person sa naunang bita ng syudad. Ang suspetsado sarong 19 anyos sa residente ka na Porok 6, Barangay West Duman sa Maslug. Tiga isyu subot ang warrant of arrest kay ini puon pa kan Oktobre 11. Alagad ngunyan sa na ini na-arestar sa kasong statutory rape o ang pagbabayular sa Republic Act 11648 na mayong katakod na piyansa o bill. Basado sa report ka na pulisya, menor de edad ang biktima ka na sospetsado. Nakuha ng informasyon mapadapit sa lokasyon kan suspect holi sa diri kay ni ng mga paryentes asin nakipagkoordinar ana pulisya sa mga katakod na mga barangay o pagtaraid. Maarestar sanaan naunang bita ng suspect. Mientras tanto, pigahalat man ka na mga opisyales ana order kan korte nga ni mailipat ang sospetsado sa kulungan. Sa presente ang suspect ana nagtitiner sa kustodiya kan Legazpi City Police Station. Pagirumdum kan opisyal sa mga biktima ni na panlulupig na maski 15 o 20 ng taon pasinda naging biktima, pwede ser magdulok sa pulisya nga ni makuha ang hustisya para sa sainda. Pag-aarog po kaya kaining mga kasong panlulugos, minsan haluyon bagang madakop ang ibang mga sospetsado. Hindi nagpara dulag-dulag mo na gayon. Kung minsan, kung ma-impluensya, naray narman dyan na justice delay, justice deny. Kung minsan, kung haloy man ang reklamo kay itong mga biktima, takunan iba po digdi nasusupog.
Siyempre, kasusupgan bagaan mga arog kaining kaso. Tapos, mas lalong napapasupog pa ang babae kung iyao na sa korte. Kundi daw arog kaya na sitwasyon kay puhan man nga giraray na matawaan na hustisya ang arog po kaining mga kaso. Hiniman po ang makangorongirhat na pangyayari. Nadukayan gadan ang sarong babae sa sarong payag duman sa Linungan San Mateo, Isabela. Igun sa agom ka na biktima na si Jason, naghali sa naini sa sendang kubo nganing magbakal ni na pagkakan, alagad kan magbalik gadanaan sa iyang agom. Sinabi niya na sa iyang agom naggamit nin gasolina, hali sa grass cutter, asin sinuloan sa iyang sadiri, pambihira. Bako man subot enot o ini an enot na beses na nagporbar na gadanon ang buhay kaini hulita dai na ining nagporbar paman nga ni ini na magkakanin pesticide. Talagang grabe na ang depression pag-arog kayan. Enot naman pala nining nagprobar na maghugot, nag-inom nin pesticide, alagad nakarecover. Nangingenot man sa investigasyon dapit sa insidente an okan BFP, SOCO as in PNP, mantang dinara naman sa sarong punerarya ang bangkay kan biktima. Na dipisilan man na kuahon ka na rescue team ang bangkay kan babae hulita kinaipuhan nindang agihon sa sarong pilapil. Napag-araman na dating barangay nutrition scholar kan barangay Ignacio San Mateo, Isabela ang nasambitan ng babae, pambihira. Sayang kan buhay. Igon ki Kapitan Jogracias Cabilis, dating matalian babae, alagad, padiit-diit na nagbabag-uan sa iyang gawi, kaya napiritan ang barangay na ribayan siya. Sinabi pa kaini na basis sa iyang mga nakaaging pagkikipag-ulay sa agum kan nagada na babae, posibleng huli sa epekto kan pesticide na ininom kan biktima ang kakaibang gawi, kaya ni sa ibang opisyalis kan barangay kan siya nagsiserbi bilang barangay nutrition scholar. Kaya naman in plano ang agom ni Jason na ipasairarom sa autopsiya. Ana bangkay kan sa iyang agom, hulita kumbinsido ining warang foul play sa insidente. Man palan sa nasyon man ka na China, grabe subutan pagbagunas man ka na uran. Kaya sobra sa 5,000 na katao ang pinagibakwar sa probinsya kan Honan sa nasyon ka na China huli sa matinding pag-uran. Biglalauman na makaka-experience ni na matinding pag-uran ang perapang party kan probinsya kung saan ang bulos kan uran sa pirang lugar ang pinagkakarkulong magiging mas matindi. Usog pa sa report, may mga party kan Hunan na naka-experience nin labis sa 400 na milimetro o 16 pulgada nin uran puun pa ka na Miyerkules. Nagapatanid man na China Meteorological Administration na ang mga party ka na timog asin na
tahaw kan China na makaka-experience nin makukusog na pag-uran asin posibleng humanin pagbaha sa kabuludan. Ang nasambit ng patanid ang pinagbaba pirang aldaw makalis ang haros 70,000 katawo sa katimugan na China na ipig-ebakwar huli sa matinding pagbaha na kausa kan bagyong Wotep. Kan nakaaging bulan man kadakol sa parte kan hilaga asin man tahaw kan China ang naka-experience nin matinding init kan Mayo kung sain puminakol sa sobra sa 40 degrees Celsius ang temperatura sa pirang mga pangenot na siyudad. Kaya ngunyan dapat po magpreparar na naman ana sa tuyang mga kababayan sa talagang panahon na naman na tig-uran. Kaya may iwasan ang pagbaha na naman. Dapat itong mga barangay linig na kaining mga drainage canal. Itong mga mayor na inaagihan po ka na tubig dapat malinigan na, maakala na. Sasaro po yan sa kausa kung minsan kaya kita nagbabaha. Tapos iniistaran pa po nin mga namok. Kung grabe na ati ka na mga drainage canal. Kapag panahonin tig-uran kung minsan usong-uso man po ang helang na dingge kausakan kagat ni namok. Kung mati pa ang kapalibutan, yaon po dyan ang problema. Man sa parte po ka na Cotabato, grabe man ang kamunduan ka na pamilya kan sarong taekwondo instructor, makalis ining pagtitigbason ka na katrabaho sarong pineapple plantation duman sa Polomolok, South Cotabato. Taekwondo expert pinagtataga sana. Inisto ang biktima na si Eduardo Abnaway, 43 anyos na nagsapo nin kadakol na lugad sa pandok. Sinabi ni Denmark Abnaway, aki kan biktima na pasiring an sa iyang ama sa kaniri nganing magkuanin cash advance. Alagad kinaagahan kan ipinaaram sa indakan sa iyang tiyuon na dinaraan sa iyang ama sa punerarya. Ulita ginadan ini kan katrabahong nakainuman ka ini. Sinabi ni Denmark na mabuot an sa iyang ama, ano tapig titigbas. Alagad siya na brutal na ginadan kan suspect na pigtutubudan nindang guminamit nin pang chap-chap nin pinya sa paninigbas. Ay pambihira ba ko ng pinyaan pinag-chap-chap? Kundi so lalawgon ka na biktima. Sa presente, anday pa nadadakop ang suspitsado. Yan lang. Napuda na biktima sa pulisya na magsuko asin hampangon ang krimen na sa iyang nagibo. Kaya mag-ingat kung arog po kayo ni may mga para chap-chap at pinya saan inuubakan. Pati so lalawgon kan sa iyang nakaiwal, nakatrabaho, binag uubakan man ay pambihira talagang kunyan man maisog. Report! Ayun na, nasa linya man si Karondang Atan, pasok. Salamat kami karon na Philip Paray na agad ko sa inyo para tabay. Apat na provincial most wanted sa Bicol ang nagapop agad na dapat pinagminin di na most wanted sa mga provincial kan Catanduanes. Tama rin ito at man masipate. Tama sa ibang kaso kan pidikot sa Panmundo sa unang presidente.
sa Banwaan ng San Andres sa Tantuanes, kada po kanto ng suspetsado na nabitikan sa alias Ladan, ilo 5 warrant of arrest, kasumpaikan duwang dumiro ng kaso na act of lasciviousness. Kada po naman ang turupang wanted na si Nel, 53 anyos na taga-Camarines Sur. Siya na atubang sa kasong pagbayular sa Comprehensive Safety Contract of 2002. Mientras tanto, sa Mandaon Masbate, kada po man sa operasyon na nagkangara na ron na nagtatago sa Pasig City, atin na atubang sa kasong murder. Sa karong tuway na operasyon sa Hotan Masbate, kada po naman na nagkangara na ako sa wanted sa kasong rape. Sa presente, kapot na kan mga otoridad ang mahaning ganing magkatubang sa kaidang mga kaso. Yan ang stream na nagkapareta sa lado lokal sa Baratang Karonda. Jonathan Oliva, reporting. Salamat Karondang Atan sa mga heras mo pang informasyon hali dyan sa luwas. Natapalan ang grupo ni Bukal Eleksay Pajardo Noble. Sabi niya masaya siya'y maindak bilang BBJC ng GCI Iriga. Yun sa iya, I would like to thank GCI Iriga for giving me the opportunity to be part of their esteemed organization. I would like to especially thank past President Bin Silva Jr. II for the invitation, who knew that a chance encounter during the celebration of Batutown Fiesta would eventually lead to this. I would like to express my congratulations and full support to President Jean Malasarte and the new set of GCI Board of Directors, which consists also of fellow public servants. Councilor Colin Homre and Councilor-elect C.Y. Malasarte, my elementary batchmate, Jeff Ramos, and LYDO, Iriga Queen Marie April Gonzalez. I'd also like to extend the same congratulations to the very memorable leadership of immediate past President Denzel Midel Pino. I immediately said yes to being part of the new batch of BBJCs because it meant being inducted alongside inspiring individuals and friends, some of whom are Camarines Sur 5th Congressional District Consultants, Miriam Maestrado and Joel Stino, LYDO, Baaw, John Mark Bregula, Bula Community Affairs Coordinator, Brent Iraula, and the SK Chairman, Honorable Jeric Esmenda, Barangay San Agustin, Iriga, and Honorable Aiden Basagre, Barangay San Juan, Iriga. Of course, I won't forget the notable presence of Camarines Sur 5th District Congressman Migs Bellaferte, ably represented by Mr. Skylab Nagram Parigalado, Mayor Wilfredo Rex of Cuba Oliva, and Vice Mayor Edsel Serrano de Mewat. They have been very consistent with their support to GCI Iriga, which has paved way for a truly meaningful impact to the organization and to the community. Lastly, it was also an honor for me to meet Dr. April Saballa Luzon, the keynote speaker during last night's 15th induction and turnover ceremonies of GCI Iriga. I'm very happy to meet you, Ma'am, and I am sure that we will still have many more meetings in the future. Thank you for your encouraging words, and I quote, "Be the spark, be the refuel, be the change this world so desperately needs." I know I wasn't able to mention all, but please know that I am one with you and making a difference. Sabi po ni Bukal elect Say Pajardo Noble, mabuhay ang GCI Iriga. Diyos mabalos po. Congratulations sa mga bagong opisyales kana GCI tigdi po sa siyudad kana Iriga.
Tapos iniman pong pinaluwas ka na Camarines Sur, Philippine National Police, PRO 5. Statement of the Provincial Director. Tungkol po ini sa malicious mischief incident na nangyari sa Tinambak, Camarines Sur. The Camarines Sur Police Provincial Office strongly condemns the recent incident of malicious mischief that occurred in Barangay Salvacion Poblacion, Tinambak, Camarines Sur. Kasudmang pagkaaga, the deliberate destruction of public and private properties including ATM machines, market facility and vehicles not only disrupts peace and order but also poses a serious threat to the safety and livelihood of our community. I commend the swift response of the Tinambak Municipal Police Station who arrived at the scene within 5 minutes from the time of the report, which resulted in the immediate conduct of investigation and hot force operations that lead to the arrest of the suspect. We assure the public that we will pursue all legal remedies to hold the perpetrator accountable. We call on the public to remain vigilant and continue supporting our efforts and maintaining peace and order across the province. Rest assured, your police force is committed to serving and protecting every citizen with integrity and dedication. Yan po ang mensahe ni Police Colonel Virgilio O. Olalia Jr., ang Provincial Director kana PNP Camarines Sur. Sabi kaya may diferensya sa pag-iisip. Ito pong nag-route kan duwang ATM machine, tapos may dinamay pang mga bihikulo. Pinaggangalas ko digdi, anong gayo ta iyo po ang napagdiskitan sa mga ATM machine saka itong mga bihikulo. Kaya ingat-ingat po pag arog kay niya na sitwasyon da kung igwang nagpapasaway. May mga diferensyan pag-iisip digdi nga ni sa siyudad kan Irga kung minsan kahadit man na nagdadakol baga minsan ang igwa pong mga diferensyan pag-iisip na sigan baray basay sa sentro ka na siyudad. Minsan ang iba nangingisog, makatakot baga, ano ta natutulirar po yan, anarog kaya ng mga bagay, kung igwa dyan aksidenteng malamuyuan, kan may mga diferensya nina o diferensyan pag-iisip. Ayaw man kitang kalaban-laban dyan na may diferensyan pag-iisip, kaya lang dapat ang mga nanunungdan magtumarparte, mag-aksyon kay ni. Kung nakakaperwisyo na po sa satuyang mga kababayan, yaon dyan ang problema. Kaya minsan, igwang may mga diferensyan pag-iisip, ang iba po abang iisog. Sige pati ang taram, nin kung ano-ano. Masakit yan kung makakuha pa nin matagas na bagay, bigla sa imong rinapado, yan lang ang problema. Natripan ka kan kapay. Kaya dapat mag-ingat po kita bako sana dyan sa Banuan ka na Tinambak. Maski nga ni digdi sa Iriga, igwaman pong nagkapirang mga kapay-kapay, ang sigan baray basay. Yaman po ang kahaputan kon responsibilidad kana gobyerno o nasa magurang dapat ang aksyon tanganing mapugulan ang mga jóvenes sa pagsusugal sa online.
Sabi ka na saro, the people or government responsibilities, but in society, such as children or parents' responsibilities, to make them aware of what is right or wrong, while the casino or government rule to control. Indeed, individual is responsible to himself. Maniman pong saro, dapat tanggalon ang sugal sa FB. Gobyerno ta dakulaan porsyento nakukuha ninda sa sugal, wala sinda labot sa mga biktima kung nakakaadik na sugal naan. Responsible is government. Kung ibaban ang online casino, mayong problema ang magurang. Anong magiginibukan magurang? Dahil man masusolusyonan kaini ang online sugal. Dawa nagkapirang uninstall pa yan kan mga sa mga aki o agum ninda, mabalik yan kung sugarol. Pero once na iban ka na gobyerno, tapos ang pagsakit kan mga magurang. Pwede sa magurang, pero mas responsibilidad itong may hawak. Kaya dawa pa ibalik sa laog kan tulakan ina ang pasaway na aki, masakit talagang bag-uhon yan. Mayong mga sadiring buot, maugmasinda pag kulog nin magurang Santissima. Ay buhay, pag-arog na po kayan. Nasa gobyerno kasi, o kaya yan, sinda nasa taas, sindaan may pudir. Pero mayo, pag nasuhulan, asin natapalan in kwarta, bungugan na an mga iyan. Responsibilidad kan gobyerno dahil ang pinagtutugutan ninda an online na pagsusugal, dapat po halio na yan para mayong problema sa tuyang mga magurang. Magurang asin gobyerno para iwas sugal an aki. Tapos ini pa, kadakol na mga ugakon, tinatawan palalo ki pagkahugakan. Gusto magsugal, ani ba, naghaharabon para iguang pangsugal. Kaya grabe naman ngunyan, ang parahabon ay masakit po yan. Daw subuot na saway kan mga nagsusugal online dahil mauruntok yan kun bakungan sa tuyang gobyerno an maggibunin paagi para ipundo yan. Ngunyan kaya kadakol na po yung mga sugal online. Igwa na nga ning isabong. Tapos ini man ang mga sa kompanya nin komunikasyon may pasugal man. Ini po anday makurokontrol ka na sa tuyang gobyerno. Ining mga pasugalan na ini online. Kaya sabi ka ni ba, gobyerno dapat halion ang mga online sugal, lalo na ang ML. Kadakol po na apektaran kan mga sugal na ini sa social media, sa online. Lalong-lalo na ito pong mga kahobinisan niya to, ngunya na mga panahon. Sabi man kaining saro, based of my opinion, kung mayong online na game, bako sa nang magkakawat ang sarong individual na tao, opinion ko sa naman ini. Sa mga magurang, pwedeng makatabang na gobyerno, maggibunin lay para dyan. First thing po hapot tabi kung may magurang na nagmamangnos sarong hobe na pigtataram na nalulong sa sinasabing online casino kung mayo pwede. Dahil pwede man yan matawanin oras para mapag-adalan. Kung paano masabutan, buda maresolveran. Pa dyan, ini kaya nga sinasabi na dapat dahil pag-tolerate o paggamit ka na cellphone sa eskwelahan dahil nakakakuha din pagkakataon ang mga estudyante sa mga bako man dapat digdi dahil maninda nababantayan gabos.
man nasaro na basol pa, si Digong pasimuno kayan ay pambihira. Pinakamarhay subot kayan, halionan sugal, tanganing mayong magsugal. Yan ang solusyon. Ganyan kadakol kan nagbabasol sa gobyerno. Responsible government. Kaya sindaman talagaan may pasimuno kan mga online gambling. Dapat sa raon po ini kan Department of Transportation and Communication saka kan National Telecommunications Commission. Kung nga ta iyan ta nagpaparadakol an online gambling. Parehas may accountability. Kaya kung mayong nagsusugal, mayong sugal, tranquilo, pag-arog po kayan. Sabi kayo ning saro, iban ang sugal. O, yung dahil nang dakol na debate. Yan ang pinakasolusyon dyan. Diyan hapot, ano daw, mabandaw yan, makontrol kan sa tuyang gobyerno. Digdi sa Pilipinas, naka-engage na baga, ni ba mga kababayan niya to sa sugal? Alusural daw nga yan, di ba nagtataya sa STL? Kaya masakit makontrol ang mga sugal, digdi po sa tuyang nasyon. Ang kadaklan, mga nagsasapalaran sa sugal. Nga ni mayo nang isasap na minsan itinataya pa sa STL. Nakangaya gumana, dakulan pantungod bagas. Ay pambihirang buhay tayo ni. Mahilig yan mga Pilipino po. Ang iba niya itong mga kababayan sa Game of Chance. May kasabihan baga na sabing Game of Chance, gambling is an expression to poverty. Ang sugal po, saro sa nagiging sa tanganing magtios ang sarong tao. Ay, kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa San Miguel, ligdi po sa Ciudad Caniriga, Kikor Joseph Panganiban Epres, siyempre ki Richard Epres, saka sa kuyang batchmate ki Romulo Salcedo dyan po sa San Juan, ligdi po sa Ciudad Caniriga. Uy, sa aga palan kapiestahan dyan sa barangay San Juan. Maski dyan sa San Juan Baaw. Happy Fiesta ki punong barangay Claro Toriano. Siyempre ki Sir Tepen Oleya, sinman ki dating kagawad Ami Oleya. Kagawad Mike Oliva. Uno basang. Malusob kan Unip High School Batch 87. Mga kabatchmate, kaklasmate dyan sa San Juan, digdi po sa Ciudad Caniriga. Kula man na pasasalamat ni Honorable Greg Pontanal sa pagkakailihir niya bilang konsyal ka na Banwaan po ni Bula.
Oy, kumusta man palan sa tuyang amigo ki August Vergara dyan po sa sinambit ng Banwaan asin man ki outgoing Vice Mayor Nilo Totoy Malanyaon. Ligtas man pong nakapuli sa tuyang nasyon ang 21 local government officials na naipit sa karibukan duman sa nasyon na Israel sa tao kan sa indang study tour. Napudan man ang Department of Foreign Affairs sa mga paryentes kan mga Pinoy sa Israel asin Iran na dai magpanik matapos ilangkaw sa alert level 3 dahil sa nagtitinding tensyon duman sa nasyon na Iran asin man Israel. Nakabali pang taga First District na Camarines Sur po. Alkaldeng naipit duman sa gera. Si Mayor Matamorosa. Sinigwapang sarong taga Leyte, si Mayor Aron Baluis. Ingat-ingat po sa tuyang mga kababayan sa ibang nasyon, lalong-lalo na itong mga overseas Filipino workers. Sa Banwaan man po kan baaw sa sarong bypass operation matrayong po man na naisagibo kan baaw Municipal Police Station Drug Enforcement Unit sa koordinasyon man kana PDEA Regional Office 5 na nagresulta sa pagkakaaresto kan sarong tulak ng droga. Kasuod mang mag-umagahon sa Zona 2 G. Arroyo Street, Barangay del Rosario, Baaw, Camarines Sur. Pinagbistuan na aresto ang suspetsado na si alias Panos, ay pambira mapanos talaga. 27 anyos ang edad, may live-in partner, residente ka na Zone 4, Barangay San Roque, Baaw, Camarines Sur. Ana pinagsagibong operasyon, iyon pinanginutan mismo ni Police Major Engelbert L. Toraldo, ang hepe kana Baaw MPS kasunod man sa direktiba ni Police Brigadier General Andre P. Dizon ang PRO5 Regional Director. Ini kampanya na linigon ang komunidad sa gabos na klase ng kriminalidad, lalo na pag-abot sa illegal na droga. Sa sinagibong operasyon sa kana sarong operatiba ng pulis ang napagpabakalan ang suspect ng sarong plastic sachet na may pinagtutubudan na laog nin shabu karibayan 500 pesos asin ang kadagdagan na tulupang plastic sachet na may laogman kan pinagtutubudan illegal na droga na may kabilugan na kantidad na sobra sa 6,800 pesos. Ang dokumentasyon na na-recover na ebidensya iyon pinagsagibo sa mismong lugar kan operasyon sa presensya kan sospetsado asin mga insulating witnesses. Pulusman na ipinaaram sa suspect an sa iyang madiretso sa lingwaheng na intindihan asin tulos man pinagdara sa Baaw MPS para sa magkakanigong disposisyon. Sa presente pinaghahanda naman ang mga dokumento para sa pagplanchar ng kasong pagbalga sa Section 5
ceiling as in 11 position Article 2 kan Republic Act 9165 o ining inaapod na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ana matrayon po na operasyon iyo ang resulta ka na magayon na suporta sin liderato kan Camarines-Sur PNP PRO 5 sa pamamayuman ni Police Colonel Virgilio Ulalia Jr. kung sain na perming nakaantabay sa gabos an kapulisan digdi sa probinsya kan Camarines-Sur. Para po kitang 50 minutos makalampas na alas 8 ni na pagkaaga. Sabi ba kayo rin nag-comments ano ta dyan sa nakamo sa baba mag-sakat man kamo para good job mga sirs and ma'am ay pambihira. Dyan da sa zona 1 San Jose mas dakol pa dyan dapat madakop. Dyan sa barangay ni punong barangay Nini Ablan. Sa San Jose Bao, dakol man da nagbabariwas kanilegal na droga ay pangyayari. Pero igot bagan kampanya dyan ni punong barangay Nini Ablan kontra sa illegal na droga. Di man po sa syudad ka na Iriga nagkaigwa pala na deliberasyon as in deklarasyon kan drug cleared drug free barangays kan nagtalikod na Hunyo 20. Ang Iriga City Police Station ng mga personahe sa panganot ni Police Lieutenant Colonel Jabis N. Napoles ang Chief of Police nagatindir sa deliberasyon as in deklarasyon kan drug cleared drug free barangays na pinagasagibo kan nagtalikod na Aldao duman mismo sa sangguniang Panlalawigan Session Hall Capitol Complex Barangay Kadlan Pili Camarines-Sur. Bali dyan ang Barangay Santa Elena ana successfully nakapasar sa deliberasyon as in pinagdeklarang drug cleared free barangays kay bahan man ang 15 barangay pa sa Camarines-Sur. Doon sa Regional Oversight Committee kuan Barangay Drug Clearing Program. Nagatindiran man ang sinabit ng aktibidad ni Police Lieutenant Lenre Tuminyo, PNP representative as in man ni Dr. Ronald Piriña as in Miss April Turiano kan City Health Office. Miss Sheila M. Medena kan DILG o ining City Local Government Officer. 6. Miss Maridel Berosa kan CSWDO. PCMS Salvador B. Ampungan asin an Iriga City Police Station Double Barrel PNCO in Santa Elena Badak sa pamamayuman ni punong barangay Juawa. At yan, ipagpapadagos po niya to yan. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagrumdom. Nakagaing ka sa ayam? Irabox mo na yan. Nakalmot ikakaupos?
I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang Kumansira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, ka-law office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog gan kabilya, angle bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards de kalidad asin sigurado nasa tamang standards asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons ang ngaran na matitiwalaan poon kadto sa kungunyan. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad. Introducing M. Luelier's newest iwas scam service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ng online shopping with ShopSafe. Download the Mcash app now or visit mluelier.com to learn more about it. Shop smart, sell safe with ShopSafe. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS
Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa satuyang programa. Ipadagos niya ito itong manunungod sa drug-cleared barangay kan siyudad po nin Irga. Ang accomplishment na ini paagi ka na commitment ka na syudad na magkaigwanan na barangay drug clearing corps team sa pamamayo ni Mayor Wilfredo Rex Oliva asin suportado man kan national governments and anti-illegal drugs campaign para ipadagos ang kampanya na maging tuninong asin drug-free community. Kung padigdi, padagos kitang magtatarabangan para mamantinir na ligtas asin protektado ang mga Ergenyo laban sa laban kontra droga. Objeto kan bagong Pilipinas an gustong pulis ligtas ka o an gusto kan pulis ligtas ka. Serbisyong EPD to serve and protect. To serve and protect pambiya. Kaya congratulations sa Barangay Santa Elena sa pagiging drug-cleared barangay. Pre sa pangenot po yan ni punong barangay Juawa. Pero ang Santiago, kabali manda sa cleanest barangay. Hindi po sa syudad kan area, kundi sa ibabagang mga constituentes kan barangay Santiago, they believe. Ano man raw nga din naging clean barangay ading Santiago na nangati na nga ading ibang kalye. Yan lang pag-arog kayan pinaano so pag-award pag-arog ko kayan ang sitwasyon. Diyan man po sa Banuan kan buhi sa ipinaluwas nindang press release paagi ni Police Major Kini El Tanchado ang Acting Chief of Police Buhi Municipal Police Station and releaser Police Staff Sergeant Jonah M. Kien MCAD PIO. Duwang barangay sa Banuan kan Buhi Camarines Sur ang formal naman na pinagdeklara bilang drug cleared. Igon sa inda sarong makasaysayan asin trayumpuan na ilistang niya na
o kana nagtalikod na aldaw sa kampanya kontra illegal na droga matapos na formal ng ideklaraan Barangay de Los Angeles asin man Barangay Santa Clara kan Banuanin Buhi bilang mga drug cleared na barangay. Ang deklarasyon na ini ang pinagsagibo sa Ginibong Deliberasyon kan Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing na pinaggibo duman sa Kapitolyo Provincial sa sangguniang panlalawigan sa Banuan, Pukan, Pili. Ana trayumpo na ini bunga naman kana masusing pagtatabangan kana buhi core team katabang ang lokal na gobyerno kan buhi sa pamamayo ni Mayor Lacoste, Municipal Mayor, asinman kana Philippine National Police sa pamamayo man ni Police Major Kini Altanchado as Chief of Police, asinman Department of Health, MSWDO, asin mga aktibong barangay anti-drug abuse councils. Pamamayuman kan mga punong barangay kana di Los Angeles, asin man Santa Clara na si punong barangay Rudyard Pisimo, asin punong barangay Antonio Samantela. Ana sa indang masigasig na pagpapautub kan mga kinakaipuhan na lakdang asin na pamantayan iyon nagbunga manin positibong resulta sa kampanya laban sa illegal na droga. Sigon sa mga opisyal ang pagkakamit kan drug cleared status iyon o kan duwang barangay iyon patunay kan epektibong pagpapautub kan barangay drug clearing program asin an determinasyon kan mga lokal na leader asin na mamanwaan na tapuson ang problema sa illegal na droga sa indang komunidad. Ang deklarasyon na ini iyon na bako sa naman at trayumpo kan mga nasambit ng barangay kundi kan enterong banwaan kan buhi asin kan probinsya kan Camarines Sur sa indang padagos na pagmamaigot na magkaigwanin mas ligtas asin tultul na sosyudad. Inaasahan man na magsiserving inspirasyon ini sa iba pang mga barangay na ipagpapadagos ang sindang mga programa asin lakdang tanganing makamit ang arog kaining pagkakabisto. Di nagrahay na ko na maging drug cleared ang mga barangay. Kaya lang, ngunyan, garo nagbabalik na naman po, nagdadakol na naman bagaan, nagbabariwas ka na illegal na droga, samantalang dakol naman ang mga nagiging drug cleared barangay, anyari. Sabi nga ni kan ibang mga barangay officials, teman nga kami gayo tubod na drug cleared ang samuyang barangay. Minsan pinapaano ang pagdideklara bilang drug cleared ang sarong barangay. Kadawang nga drug cleared na minsan igwa pa man giraring mga naggagamit ng droga digdi sa samuyang barangay, pambihira. Yan po ang kadipisilan kan mga drug cleared na ini.
syudad man ka na ligaw na arestar man ang number 6 most wanted na personay dyan sa naunang bitan ng lugar. Sigun sa Chief of Police kan Ligao City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Herminio Olivares sa pakikipag-ulay kay ni sa mga miyembros kan media asin kooperasyon kan sa indang polisiya sa Criminal Investigation and Detection Group sa Albay na arestar ni daan suspect. Ana suspect sarong 31 anyos sin residente kan Ligao na igwang kaso sa pagdadaranin mga badil asin bala na unauthorized asin bakong rehistrado o anpigapod na Comprehensive Law of Firearms and Ammunition na nagbabayular sa Republic Act 10591. Sigun pa sa pulisya na isagibo ang operasyon mantang nagluwas man ang honorable judge nin warrant of arrest sa suspect. Sa conduct of search na pinagsagibo kan pulisya, nakuan mga badil asin bala sa laog mismo kan harung kan suspect. Ang kaso kan suspect igwanin temporary bail na 120,000 pesos. Tugang pa ni Olivares igwamanin mga siring kaini na kaso sa syudad, alagad tinatrabaho man subot ninda tulos iningani matawanan nin warrant of arrest na paiba sa number 6 most wanted persons. Ana suspect huli sa mga penalidad asin nasa parameters inikan mga pulis. Pagirumdom kan opisyal na iparehistro ang mga badil alagad in kaso maot na magkaigwa kaini dapat inoto na iparehistro ngani magkaigwanin lisensya asin dai magbayular sa ley. Nagaribok man ang urulay sa ekonomiya makalis makapagrehistro ang Pilipinas na $639 o $639 milyones na deficit kan Mayo masalangkaw kumpara sa $416 milyones kan Abril. Sigon sa datos kan Bangko Sentral kan Pilipinas naglagpas sa ganansya halis sa export asin remittances ang kabilugan na gastos kan nasyon sa pag-import asin pagbabayad kan utang panluwas. Sa ibong kan may naglaog na foreign investments bako ini bastante nganing tapalan ang nagdadakulang dollar outflow. Mantinidong baba man ang kantidad kan piso kontra dolyar, indikasyon kana padagos na pagluya kan foreign exchange position kan sa tuyang nasyon. Sa arog kaning dalagan, posibleng maapektaran ang presyo kan barakalon asin hero kan interest rates sa mga masunod na bulan. Po ang problema kan nasyon Pilipinas sagkod sa mga panahon na ini. Kumbaga hababa pa man giraray ang balor kan piso sa dolyar.
man sa Kalawag, Quezon, tuluan konfirmadong lugadan matapos bagsakan kan nabulwag na dakulang puunin kahoy ang sa indang pinaglulunada na kotse sa kalabaan kan Maharlika Highway ay pambihira. Intirong gaba so kotse nabagsakan sa taahaw mismo po kan kotse. Kaya ni ba naghahapot si Sayan dapat manimbagan kay ni DNR o Mayor's Office. Yan po ang problema kan mga darakulang punin kahoy sa gilid ka na tinampo. Sa pag-araw kaining maurana, maduros. Kung may mga kalamidad, delikado po ang mga puunin kahoy na yaon sa gilid ka na tinampo. Tapos abang sakit pa kung ipapapalod mo, kaipuan mag-agi ka muna sa proseso. Dapat magpaaram ka muna sa Department of Environment and Natural Resources kung dan problema ancestry di pag nagkakaigwa po nin aksidente na biglang nasapak o puminutol o nasipak ang sangakan kahoy o kaya biglang nabuwal. Di kunigwang na-aksidenteng behikulo daw masimbagan man yan kan DNR. Tapos ini pong iba sige man ang kontra ini mga cause-oriented groups. Kaya minsan iyo po yan ang nagiging ulang. Pero nagkakausa ni disgrasya sa mga motorista pag igwanin mga darakulang punin kahoy sa gilid kan tinampo. Na naman na aksidenteng nangyari sa tinampo sa sa Partikan Barangay Colyat, Ligao City. Sangkot man ang truck na may kargang baka, karabaw, asin kanding. Nagarespondi man tulos ang mga empleyado kan CDRRMO Ligao matapos magsapo ng lugad sa manibayong Partikan hawak asin pagkabari kan tulang kan mga lunad kan nasambit ng truck. Maray nganing din nakaburutas so karabaw, kanding asin baka na lunad kan sinambit ng truck. Kung nakadurulag tumba sa truck ko. Pwedeng dakulaan perwisyo duman sa parabakan. Pagkatapos tiripuno na barakalon. Ilinaog sa truck, aksidente po. Nagbaralintong ang truck. Maray nga nita dahil nagkabararian. So, kargang baka, karabaw, asin, kanding. Pagmati ko, naghihiribi man. Itong baka nagsabi ng, bakulog. Sa muyang lawas. Sabi man sa kanding, ay, ipit ako. Karabaw man, naghahapot na, napaano? Ay, umira po aksidente ni dyan sa Barangay Colyat, Ligao City. Imbelto na truck na kadakol kargang kanding baka sin karabaw.
departure pa pala dyan sa Our Lady of Fatima Parish and Shrine. In connection kan paglipat na ni Reverend Father Dan Aguilar dyan po sa Our Lady of Salvacion sa Salvacion Parish, Salvacion Ciudad Gan Iriga. And masabi ko man kayan, good luck Father Dan sa imong bagong destinasyon. Baga ni Darius Biquillo, dinestroso na ang katuninungan kan kinaaban mga tios na nasyon asin may mga mahabas na leader an makahirak ngunyan sa burulyadang ini pambihira. Kay mantan makahirak sa mga namamanwaan, maabas na leader, katuninong hindi po an aapiktaran kan mga gerang ini sa ibang nasyon. So mga kababayan niya to na nagtatrabaho duman sa ibang nasyon, itong mga OFW, siyempre dahil nahalian kahaditan ninda sa arog kay ning mga gera. Pamilya ninda digdi sa Pilipinas na adit man ano daw nga nangyayari na duman sa kuyang kapamilya na nagtatrabaho sa ibang nasyon. And mas lalo na po grabe ang kaaditan kan mga nagtatrabahong OFW. And pangapudan mambaga kan Department of Foreign Affairs, relax na nga. Kayang-kaya pa man nga kan mga Pilipino ang tensyon, kayang-kaya pa nga kan mga OFW, so ining mga overseas Filipino workers ang nangyayaring gyera sa pagultanan kan Iran saka Israel. May tatabang na sa nakaini kan sa indang mga kapamilya kundi mga ji na daiman lugod maano ang sa indang mga kapamilya duman sa sinambit ng mga nasyon. Kumbaga irayo man sa katibaadan. Bidigdi nakipag-ulay si Mayor Rex Oliva sa dosing kapitan ang aning mapapusog ang solar powered water system na saro sa mga source kan potable water supply. Mayor Rex D. Oliva convened a strategic meeting with the punong barangays of 12 barangays equipped with solar-powered water supply systems and other sources of potable water supply last week at the former City Agriculture's office. The meeting focused on bolstering the sustainability and efficiency of local water infrastructure through skills development and proper manpower deployment. Punong barangays from Antipolo, San Vicente Norte, San Ramon, Santo Domingo, San Nicolas, La Medalla, San Vicente, Francia, Sagrada, Perpetual Help, San Pedro, and San Rafael were instructed to identify at least 2 potential plumbers from their respective areas.
These individuals will undergo a capacity building initiative under the Technical Education and Skills Development Authority to become certified plumbers. Hanapon man puti ang mga tubiro sa mga barangay po. Once certified, the plumbers will be hired by the city government of Iriga and assigned to their barangays. This initiative aims to ensure the continuous operation, maintenance, and monitoring of the solar-powered water systems with the rollout of our solar-powered water supply systems. In several barangays, it has become imperative to equip personnel with the appropriate technical skills to man, maintain, and troubleshoot these essential facilities. The program underscores the city's commitment to skills development and long-term sustainability of its basic infrastructure services. Magayon po na programa ini kan lokal na gobyerno kan sa tuyang syudad. Kan syudad din Iriga na magkaigwanin mga potable water sources and supply. Na dosing barangay na yaon po sa mountain unit. Saan nasambit ng mga barangay nagkukulang-kulang talaga. Then supply na tubig inumon. Kaya minsan pigpaparakutan baga kan truck kan Prime Water Iriga City Water District nin tubig dinadarahan an mga lugar na ini. Puro aldaw talagang kulang po ang supply na tubig na malinig na inumon dyan sa nasambitan ng mga barangay digdi sa tuyang syudad. Mustaman sa mga parantaban niya to dyan po sa Banuan, Canbao, Camarines Sur. Si Miss Ana Pruel asin man ki Madinga Rose Batan dyan sa Barangay Salvacion. Dyan sa Banuan kan Bato. Ki Mayor-elect Enrico Dangkalan asin man ki Consyal-elect Eliseo Prela. Siyempre dyan sa Banuan ka na Nabwa. Kumusta ki Consyal Manol Oksian Luzon? Ka dyan sa Antipolo Old Nabwa ki dating Kagawad Lawiliano. Ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande asin sa indang mga pag-iriba. Ki Bitoy. Kumusta na daw si Bitoy? Kan masunod na congressman kan Rinconada area.
Pinag-kumpirmar man ni US President Donald Trump na binumba kan Estados Unidos na Fordo at Geneva pang nuclear sites sa Iran. Inapod ni Trump ang mga pag-atake na matrayumpo kung sain ang bilog na kargamento kan bomba ang pinaghulog sa Fordo ang pangenot na pasilidad kan Iran para sa uranium enrichment. Sigun sa media kan estado kan Iran, parte ka na pasilidad sa Fordo ang tinamaan kan airstrike. Ang pag-atake ang refleksyon sa estilo ni Trump sa iyang pamamayo sa koordinasyon man ka na panluwas. Nainot na napabarata na magpapadara ang Washington ng mga B-2 stealth bomber sa isla kan Guam na nasa irarom kan Estados Unidos. Asin inian mga eroplanong kayang magdaranin mga bombang kinakaipuhan nganing rauton an Fordo. Ayun, tes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipad siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipad siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah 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 yeah. Boom puti ka in
White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Agos po kita rigdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 37 minutos. Makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Basahon ko lang po ang mensahe ni na pasasalamat ni Mayor-elect Enrico Dangkalan kana banwaan na Batu. Sabi niya, mga payabakong Batueños, tao sa puso akong nagpapasalamat kaninyo ngamin sa pagtao ninyo yung tiwala sa kasuporta kanako na maging bagong alkalde ka kanatong banwa na Batu. Aminon kong diri naging madali sa mga pinag-agyanta bago kita makaabot sa akin sariman kitangwan. Dakol ta inatubang na pagsubok sa kaproblema, pero dahilan ka na kaninyong udasawang pagsuporta sa kapagpangadyi na kayanan ta. Diri ko magampanan na kanakeng tungkulin kung ako sana dapat kaiba ko pananggad kamo. Adi kanakeng kapangganahan buko para kanako kundi para kanatong ngamin. Para sa lambang usad na naninindugan saka naniniwala ka na kakayahan ko sa mga nagboses para kakanakong ngaran saka mga tahimik na nangadye para sa kanatong kapangganahan. Dakulong pasasalamat po kaninyo. Nakakamunduman na sa mga kaibata sa laban, diri pinalan, pero ako nagtutubod na anakandang pagserbisyo para sa kanatong banwaan diri matatapos. Higit sa ngamin nagpapasalamat ako sa Diyos na diri basang kita binayaan. Ana kanyang gabay sa kabiyaya, ana nagtao kanato sa kusog sa kapag-asa. Adi tagumpay na adis, apatunay kana kanyang karahayan. Liwat, salamat kaninyo ngamin, ading trayumpong adi amo amaging kapinunan kana mas malakaperting banwaan na Bato. Yan po ang mensahe pasasalamat ni Mayor-elect Enrico Dangkalan para sa mga taga-banwaan kan Bato. Good luck sa imong trabaho, Mayor-elect Enrico Dangkalan. Sabit pa so dila ta.
Nagataonin na posibilidad ang sarong aircraft expert sa mga naging kausa kan pagbagsakan na Boeing 787-8 Dreamliner duman sa nasyon kan India. Magarumduman ang Boeing 787-8 Dreamliner Air India Flight A1171 ang buminagsak pirang segundo makalis mag-take off harani sa karungan ka na Migani nagarna buminagsak sa sarong medical school. Sigun ki Denmark Swed sa pakikipag-ulay ka ini sa mga miyembros ka na media na dakulo na pwede sir maging rason kan pagbagsak kan nasambit ng eroplano. Dagkod day panay papaluwasan official report na nakuha sa black box kay ni anday pa man maaraman ang eksaktong nangyari digdi. Kung siya subuot ang hahaputon, pwede sir na salang switch ang napindot kan saro sa mga piloto kan eroplano sa pag-take off kay ni